Nyoe jak bak lôn, jak bak lôn. Boh, nyoe kulakèe idin lah, boh. Patah, patah, Dun. Dun, pat kaprek. Dun, pat kaprek. Lôn di PM itu, Jadi kan, hai, gampông, lam ka fitnah bunoe ka peugah kaba lôn dak kuplong bak Kapolres, tem sumpah demi Allah meunan. Lôn kusumpah demi Allah, kukah ka cue péng lam kolor kata. Na jeulaih? Oh ma, beutôi-beutôi kafé kah Dun, lam hana ka meusumpah demi Allah, ha? Memang kafé kah, hana iman lé kah. Kah nyang kuturi tai lôn kah. Kuturi geutanyoe lé di sampah gampông kah peureulak. Pajan kuturi kah? Bak media gara-gara ka fitnah-fitnah gok kuturi kah. Pakiban hana katuri lôn. Meunyoe lôn, lôn nyang peureulak. Jinoe bèk teuga peugah haba. Kah peureulak. Lôn ini sam. Memang kah kafé. Meunyoe ureueng Islam hai meusumpah atra-atra hana. Pajan kujak sayang kah hai lôn kuturi tan kah. Hai, sampoe ka meukawen ngon péng cue lam laôt nyan. Meunyoe memang tuleueng kreh kajak meurumpok ngon lôn, lôn na peureulak lorong. Hai, gampông. Gampông. Kreh hana tuleueng gampông, tapi kreh na agam. Nyoe tingkat kah kan? Nyoe tingkat kah malam nyoe masih kumeurumpok. Bèk ka peugah nyoe-nyoe jih lah na-na. Kajak, ya. Kajak, kajak. Meunoe, meunoe, meunoe mantong. Meunoe mantong. Meunoe mantong. Ah, cit ka seupil sigoe. Pat ka duek nyan? Cit ka seupil sigoe. Nah, di rumoh ku. Pat ka duek nyan? Di rumoh. Nak ka, nak tubôk aneuk mata keu ka. Di rumoh. Memang haram jadah kah Dun. Nyang hana-hana ka peugah. Kuturi kah tan teupeu tan. Kajak, kajak keunoe bak lôn. Hai, hana kuturi kah ilôn. Hana kuturi kah. Bèk ka mita-mita nan keunoe bak lôn. Hana kuturi kah ilôn. Oh, nyang mita-mita nan ma keuh Meukah, bèk ka mita nan bak kèe. Hai, hai aneuk bajeueng. Ikah Dun Belanda meunoe Dun. Ikah tujoh boh keuturonan aneuk bajeueng kah Dun. Na jeulaih? Nyang keu, nyang keu jeulaih. Jak yue keunoe bak. Ah, nyang jeulaih ka jeuet. Berarti ka jiteupeue kah aneuk bajeueng kah aneuk ureueng. Meunyoe aneuk ureueng han ka peugah nyang hana-hana. Nyang keu jak keunoe ju. Ka mita limbôi bak Abu Cik, ka mita nan bak Syeki, ka fitnah lôn nyang hana-hana. Aneuk bajeueng kah Dun Belanda. Nyang lahé nyan bajeueng kareuna kah Malaya sabe. Kon nyoe lôn nai pernah. Preh, preh meurumpok. Oke, hana masalah. Preh meurumpok, ka usah rubah. Koi ma, ngon laén jeuet keu preman-preman droe keuh. Jeuet numpang, jak yue. Preh meurumpok. Oke, preh meurumpok. Malam nyoe mungkin. Malam nyoe mungkin. Lôn pai disam. Preh meurumpok. Haram jadah kan memang Dun trép that ka kupreh keuh. Beuhe bak media kana kah media. Ka pakat isi, ka pakat isi Muzakir Manaf, Muzakir Manaf ka pakat peureté-peureté awak. Mana urusan Muzakir Manaf? Kah urusan ngon lôn. Jadah nyang ka pakat keunoe ka yue jak bak lôn. Mana urusan ngon PA, kah urusan ngon pribadi lôn. Ka peugah gob plueng lam Kapolres perampok laôt. Peue ka peugah ma geulah hana-hana nyang ka turi dan lôn. Na ka plueng lam Kapolres watèe nyan peue hana watèe kuhôi ngon Fahmi Fauzan peue ka peugah. Bukai ma keuh. Peue Fahmi Fauzan? Fahmi Fauzan turi lôn. Pajan, pajan kah meurumpok lôn. Watèe bak jalan raya nan. Plueng lam Kapolres lah hana-hana. Kajak keunoe. Ayo dah bak ka cigak karang pinah memang kan. Agak-agak modal kah aneuk bajeueng Dun. Nyoe ka rupa jih ka pinah keu nyang pat ka kuteumé ka malam nyoe, ha? Ma keu bajeueng, yah keu bajeueng. Oke. Jeulaih. Ha, oke, jeuet. Dinan ka kukheun nyang, meunyoe kah na utak kah, ka teubiet ka meurumpok lôn, nyang dinan ka kukheun. Hai gam buko. Oh, ma, Muzakir Manaf, dum si Muzakir Manaf nyang haram jadah, nyang balek mana. Kuteumé ka tuboh mata. Ha? Hana keutawa bleuet ka ureueng kuteumé ka. Bak TikTok jeuet ka preman-preman droe keuh. Angkeu kajak. Ma keu bajeueng, yah keu bajeueng, Dun Belanda. Jeulaih? Jeulaih. Jeulaih ka nyang bahasa ka. Ha, nyang jeulaih ka jeuet. Berarti nyang nonton lé syara ka jeuet seutôt keu nonton lé ma lé yah. Berarti kah aneuk bajeueng. Meunyoe kon aneuk bajeueng, ha mungken ka teubar fitnah. Jeuet. Aduh, teubar fitnah bak media. Oh, fitnah, fitnah. Alah, hai, hai. Oh, fitnah, fitnah. Bèk lé beutôi-beutôi jih. Bèk lé beutôi-beutôi. Keunoe. Ilôn hana masalah, keroyok ju malam nyoe. Terang lôn hana masalah. Ilôn saboh-saboh kucok, kucok jih nah. Dun Belanda haram jadah rupa jih nyoe pat, ya. Nyang hana-hana ka fitnah, ka kirém ka buci, gam menyerah plueng bak Kapolres perampok laôt. Perampok laôt lam kutupat laôt dan kubri tangkah. Meureumpok dan pernah kah. Ha, beupeugah babeh yu. Peugah babeh. Aju apa? Nyang ka that péng lam keuluar jipoh juling mata lé si Budiman ngon Sitar. Ka peugah hana? Peue hana ma ka peugah? Kah nyang juling mata pukon ma keuh. Budiman kah kubri dai lôn jih. Kah nyang juling. Gaya hana-hana ka karang memang kah. Tujoh boh keuturonan keu bajeueng. Nyang keuh, watèe ka meurumpok ngon kah tengok ka gadoh bajeueng keuh. Ah, nah, malam nyoe até, ci teubiet keunoe ka peue, ka peue, ka peue, ci teubiet. Lôn ipèh meuligoe, peue kuteubiet, lôn ipèh meuligoe. Ka bereh, ka kutupat lôn payah meuligoe, natong kujak keunan. Nyang keuh. Ah, natong kujak. Hana, angkeu na kajak lumba keu beureugon. Kutupat lôn. Kutupat payah meuligoe nyan. Kajak yue keunoe. Kèe meujui Syaki, kèe meujui lé, kèe meujui lé, kutupat saboh-saboh lé. Peutupat saboh-saboh. Berarti kan ka jeulaih. Deh, peugah han kujeuet nyoe jih, han kujeuet tantang sidun Belanda. Udun Belanda ék boh. Hana ya fitnah. Nyang keu katantang bak media lagèe meunoe ka meurumpok langsung siat. Oh, wajah Malaya. Wajah Malaya kuasa kah na buet laén ilong. Maka meurumpok. Hai Imran Hashim, ya kreh asai, long di Peureulak nyang peugah. Hai dun Belanda ni kaphé. Hai dun Belanda kaphé, ma keu kaphé, yah keu kaphé. Ka jeulaih? Jeulaih. Ngon lôn ka mita lawan keunoe. Meutaturi tan ka ikut-ikutan fitnah, ikut-ikutan. Di kampung nyoe ikut-ikutan cit. Di Muzakir Manaf ya, haram jadah kupam. Hana urusan Muzakir Manaf ilong. Urusan lôn Muzakir Manaf, hana urusan Muzakir Manaf ilong. Urusan ngon kah. Pulom kah nyang ka ikut-ikut awak PA nyang cit awak pajoh péng ni yatim kah. Wéh teku aku meurumpok baroe ka teupeu droe keu dun Belanda. Hihi keu lagèe hi Belanda memang Kristen kah. Memang lôn penjajah. Bukan jajah mak kah ngon yah. Jajah je. Seandai jih kah Imran kupeugah bak kah. Seandai jih kah mantong udép siat cit. Oh kan? Bak takue. Dah ka teupeu kah. Kupeugah bak kah. Hana payah udép, udép, udép siat cit. Ngon lôn urusan ni kah. Karu ndak tameurumpok karu. Peumain peugah video, peumain cok tu ke? Ya, jinoe jeuet. Jeuet. Ha, penonton nyang na i watèe, 300 droe beuh. Ngepreh, kana jih na di Aceh. Buat filem nyoe kali nyoe. Lôn na di Aceh. Oke, meuntèe Malaya. Cit lôn sigoe di Aceh kah? Pulang kampung Sawit Pahang na, ka baba beku. Cit lôn, cit lôn, cit lôn. Cit lôn luwa sigoe. Oh, nak ka peuleumah lam rumoh. Cit lôn luwa sigoe. Bri lôn dak suasana di Aceh, Peureulak. Cit lôn. Di Aceh ya, Bra. Di Aceh ya. Cit lôn. Ha, haram jadah nyoe, rupa jih kayue haram jadah nyoe. Cerita Imran kon kupikir betul-betul. Cit lôn. Jadi kajak keunoe, kajak meudawa, kajak meudawa. Ka saboh di Uyueb neh. Cit lôn, cit lôn, cit lôn. Malèe muka-muka laén nyang na. Pih kajak jih sidroe Belanda, hai ka jih mura. Ha, takalon dah meurumpok bina rayeuk kapai. Haram jadah jih, kiban beda jih, fitnah lôn ka meuthon-thon. Bapak ka peugah haba berwibawa, Oh, ka troh sigoe bukoe nyoe gohlom nyoe, Pak. Ka that ramé-ramé ka troh goe sigoe mita game nyoe. Apa saya keudeh lé, dek gam, ka ngon kah nyoe. Troh kutupat laén lé nyoe. Jak nyoe laén keudeh. Ngon lôn hana peue beuteupat. Ngon sidroe Belanda lé nyoe. Cit lôn, cit lôn luwa, lôn jalan sigoe ku. Meunan. Cit lôn. Meunan. Nyoe sidroe Belanda ka na i Aceh. Angka, nyan lagèe piti ka peuet iroe, berarti meunyoe meurumpok sidroe Belanda tujoh boh turunan keuneuk pasoe, keuneuk pasoe leumpang, nyoe iroe keu sidroe Belanda ka trok Aceh, ci peugah piti sigoe keuneuk kalon. Bunoe, kan kupeugah piti nyoe kan awak rekam lé. Sidroe Belanda nyoe kan. Sidroe Belanda nyoe, haram jadah haji mama i bajeueng. Ya, meunan peugah piti ju. Ilong kau wai kayo. Nyan nan deungoe ancaman. Dum poto payah. Nan deungoe kan? Jak, jak keunan bak keudè payah. Ang teumu peugah piti nyoe. Ang teumu peugah piti teungoh sibuk, teungoh sibuk ang teumu peugah piti nah. Berarti meunoe meukeue-keue laju. Dun Belanda kah aneuk bajeueng. Peugah piti. Tapi nah gob ka meusaboh nyan ka aneuk peureumeun mereka. Tapi jinoe barokon lôn Malaya. Jadi ka ôk-ôk nyoe-nyoe jih. Jinoe lôn ka trok u Aceh. Ka keuneuk peugah. Ka beutôi. Man, cuma antara Nisam ngon Peureulak jiôh. Luwah lhèe jeuem dan tetrok kan. Jadi nyan ka urusan lôn, ka preh mantong. Jeuet. Urusan lôn ya, penting kana keudè Aceh ka jeuet. Lorong rumoh kupiah, lorong rumoh sidroe kupiah sakét, bang. Kajak yue keunoe. Bèk keudepan teutôt. Hana payah ka peugah alamat keu balong. Hana payah ka peugah. Keunangan guli peugah. Bèk teumpat troh preman lom bak gaduek bak warong lagèe awak nyan, teuk payah ka hapus foto-foto lôn ka pai. Nyang keunyan lagèe. Hana nyan, haba-haba karangan fitnah nyan. Di nan ka kupeue bajeueng, meunyo na memang preman ma hai dun Belanda kaphé, kajak keunoe. Nyan meunan, ka jeulaih. Ayo ka karang haba nyang na, na lam Kapolres, sompeng lam kolor, memang bajeueng kah dun. Bunoe kah ka peugah keuneuk jak bak lôn. Nyoe ka kayue jak lôn bak kah. Ka peugah haba nyang beutôi. Oh, malam nyoe, di mana jak malam nyoe? Nyan ka rahsia nyan. Pane na ku awak bak media lôn jak bak kah. Ka jak singoh. Gampai lé. Odun. Awai droe ka peugah piti di dalam media, nyang ka peugah si Meuran Madi singoh ka peugah si Meuran Masai Madi naruh meureumpok dalam laôt, nyoe pat ka meureumpok nyoe. Ci peugah. Na apa na? Iji kuba u laôt bulong ni dah. Ka deungoe lôn peugah lé hai Meuran. Meuran. Ngat jeulaih. Lôn kupeugah uroe nyoe bak ureueng droeneuh. Lillahi ta'ala aku, beumurtad ngon Allah Ta'ala nyoe cahya nuraka. Jih lôn ba u laôt, sampoe meukawen ngon péng lam laôt, sampoe ipoh lé si Budiman cacat. Nyoe lillahi ta'ala aku peugah cahya nuraka. Bila kon lagèe aku peugah lôn murtad ngon Allah Ta'ala, jeulaih. Jeulaih. Oh, nyoe berarti ka beuradu dua keu Pak Meran. Di sini iji buhoi meusumpah. Ha, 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 iji meunoe, ureueng hana iman lagèe nyan iji. Nyang hana iji meusumpah, nyan ban hana iman. Jeulaih, jeulaih. Super elegan. Dun Belanda, super elegan. Nyan super elegan. Ni tai lôn ji. Meureumpok dan ji. Super elegan dun Belanda. Nyan jempol. Nyan baru darah. Darah beutôi darah. Super elegan, sapai tijeuem sumpah keudroe nyoe. Ureueng hana iman padahai na. Ya, ya hana jeuem sumpah. Nyan, nyan, ka bèk that lé, masalah ka bela, mana iro ka bela aju, bèk ka mita musoh ureueng tu. Nyoe kata-kata sidun meunyoe hana berarti iro geubantah secara sehat. Nyoe penonton peudorawa. Ya. Jadi, iro di Meurah Pasè, ka deungoe lôn. Deungoe nasihat lé Meurah Pasè. Lôn hana urusan, kami tak urusan. Berkali-kali kali tiga. Hai, Meurah Pasè, ka deungoe nasihat gob ilèe. Hana urusan. Hai, Meurah Pasè, ka deungoe nasihat ilèe. Iro keu masalah ka bela Muzakir Manaf nyang ka jeuet keu penjajah, bela aju. Tapi bèk ka mita musoh ngon ureueng-ureueng teungoh korban. Iro cok aman, cok manis beutôi. Jadi nyang penting Malik Mahmud nyan penjajah baru uroe nyoe. Muzakir Manaf penjajah baru. Hana kukheun keudroe aku. Jadi, sidroe keuh bèk ka mita musoh ngon aneuk bansa. Ilôn. Nyang peulaén droe. Bèk ka mita lawan, habéh sagoe ka mita lawan sidroe keuh. Jadi, sidroe bela aju. Bela aju. Hana meudaleh. Macam giring opini keu lôn aju, hana masalah. Hana masalah, giring aju lah, hana. Jinoe ilôn ka trok kuwoe. Péng-péng ringgit, kubah keuneuk jok keu jih singoh meurumpok ngon lôn. Kukoh ilôn lôn. Keuneuk jok keu si Meurah. Lillahi ta'ala kujok, kon pura-pura. Engkoh gidau lôn, kan? Ya, preh meurumpok. Berarti nyang hana-hana tijeuem meurumpok. Iba lôn laôt, nyang meurumpok ngon jih. Hai aneuk bajeueng hai. Memang kah keu lé Islam kah? Kah ka teubiet dari Islam, lah hana ka meusumpah. Idong ata na. Ata na. Hana, ya. Hana, meusumpah hana, nyang meuguti tai. Hai Meurah Pasè, bèk lé ka dawa, nyang ka hana lé alasan sidroe keuh. Malah sidroe keuh ka fitnah lôn habéh-habésan. Watèe gob lôn gob lé ka haba. Watèe gob lôn gob lé ka haba. Sidroe nyang ka fitnah, nyang keuh fitnah habéh. Jadi maka jih sidroe ka tobat beudôh, ka tobat ka lakèe meu'ah. Ka selesai. Sidroe masalah ka bela si Muzakir Manaf, sidroe bela aju. Hana masalah. Karena sidroe keuh na peuleubu inan. Igob korban, meunan ya bela, ma, seperti Panglima Tibang nyan. Meunan ya bela igob. Hai, Jeki. Bang Wandi, ilôn baroe kuduek ngon Bang Wandi di Banda Aceh kuduek. Geupeugah lagèe seubeuna jih. Sidroe keu Imran ngon Syeki nyan bèk that kalayan. Apa kon? Jih ureueng bayeue lé gob, biasa-biasa mantong. Teuma ngon ka jeulaih lom nyan, soe taneuk peucaya lom, karena i kah beureugon saja Bang Wandi. Kan bèk lé ka peudepat masalah Syeki ngon Syeki nyoe hana bukti. Nyoe pat dua kali dua. Iya kan, peudepat di Belanda. Berarti jih tuduh droe. Bèk lé. I kah na satu. Hai bèk lé. Hai kamoe pukoe. Hai kamoe pukoe impian na kawoe gampông jinoe ureueng ayah na meurumpok mantong bèk ka mita berusaha ngon lôn. Ureueng na peugah haba. Hana muphom meucap i kah, grob cangguek, grob keulidèe. Ka peue masalah ilèe? Kon nyoe berarti kan bèk ka peugah sigoe pukoe gob sidum Belanda. Berarti beureukan jih bak TikTok Meurah. Maka jih watèe gob peugah haba ka deungoe. Ifitnah kah? Ka peue masalah ilèe? Memang tiga pukoe bangai kah, kajak meurantau ka troh Malaya. Peue ilôn hana masalah ngon kah, hai gampông. Na peue hana peubuet. Nyoe kah udah dapat kah, peugah sigoe pukoe gob. Lagèe droe kayèe that. Kah lagèe sigoe pukoe teungoh tapeudupat nyoe teungoh ka peujampu urusan rata rum ka lawan lôn. Kah pat i meunasah na kawan meunasah cut, tameureumpok mantong dua, tapeudupat pun na masalah. Pane meunasah cut lôn di alu jeungkai, kah meunasah cut. Lagèe sigoe pukoe kah, ka mantong ka masa boh nyan lah hana muphom urusan. Kai ka muphom urusan lôn. Bèk tanyong masalah-masalah gampông. Bèk trok bak tingkat gampông tanyong jih. Bèk lagèe aneuk miet, bèk lagèe aneuk miet, bèk lagèe aneuk miet cara peugah haba. Teungoh tapeudupat nyoe kai kah hana urusan ngon lôn, lagèe sidum Belanda, haram jadah nyoe meurusan, kah hana meurusan. Ka jeulaih? Peue trai kah ngon lôn? Nyang kan ilôn kah hana meurusan, maka jih ilôn kok kudang belagak. Sidum Belanda beureugon jih bak media sosial Meurah. Gadoh fitnah kah hai sabe ipeugah si Meurah Pasè berarti jih peurampok. Ngon lôn meurampok. Man nyoe sidum ka na bak ka meurumpok ngon droe keuh. Ijih meusumpah nyang meunyo hana berarti kata-kata jih droe ka bantah kan nyang kupeugah ilôn beuna. Hai, ka lheueh kubantah. Ka lheueh kubantah, teungoh kupeuteupat. Teungoh kupeuteupat ngon Syeki roh kah, kupeuteupat ngon Sidul roh kah. Ikah na keureuja laén malée peue lé kah, ka mita-mita lawan ngon lôn. Dalam. Bèk lé meudaleh ngon ureueng Malaya. Bèk lé meudaleh ngon ureueng Malaya. Hai, nyoe kah awak lôn bèk cam lôn, ka tanyong lôn. Ka tanyong lôn bèk cam lôn, kiban lôn bèk ka peugah keu Imran Pulo Mè bunoe kon. Na kudeungoe bunoe. Buka upat lôn meurusan ngon kah sapeue tan. Nyan hana payah ka peugah. Mungken cerita droe kuteupeue lôn, cerita lôn kuteupeue droe. Keu nyan hana payah peugah ata nyan. Hana cerita kah ngon lôn. Peue cerita kah letting lôn kah? Kan masalah letting. Kan meunyo masalah kayue tanyoe cerita droe keu bati, cerita droe, cerita sisa lôn peue keupeue bak lôn. Soe kah? Kon, karena ikah awak lôn jingkai, kadang nyang bak ticah mantong, ikah na banyak cirek baroesa, bèk ka sabe puh ngon lôn. Padit thon padub lahé keuh? Peue kah kah yue that puh hanjeuet, puh hanjeuet, puh hanjeuet, puh hanjeuet sabe puh. Ilôn letting sisab, ilôn ka letting kah, bak sisab kadang nyang lôn. Bèk ka jampu lé urusan gob hana mupeue, peugah kah ta urusan sapeue tan. Hana kujampu urusan. Hana kujampu urusan kah. Ada tarung bak fitnah lôn ikan. Lalu peugah ngon sigoe, ilôn ngon kah hana urusan. Kuganggu kah hana. Ikut kah tan. Asai lôn ka kupeutepat Syeki bèk lé lancarkan fitnah, ka roh kah ka bela. Peue na ibi péng nyoe? Kan bela, iji fitnah, watèe ka seudang privat Syeki, tampilkan bukti. Meunan jih nyoe berarti lagèe sidroe Beulanda pat ka peurumpok ngon kah jih, berarti nyoe peugah haba ngon kah, meusumpah demi Allah jih. Berarti kah meuhana ka peubuet lagèe jih peugah, berarti kah peugah, mengaku kah. Hai mako peubuet atra hana fitnah nyang karang. Aku kalau lôn ngon jih meukeubri tan. Ku karang, boh karang. Ka pakai kah baba nan Allah karang. Lagèe meujakir mana baba nan Allah. Nyan nyang karang. Ureueng hana iman dun. Ureueng hana iman hana yo jih meusumpah. Hana ka teupeu meudosa tan keudroe kiban dosa, peue akibat dosa. Atra hana ka peugah nyan. Pakiban cara ka peugah gob hana iman. Tapi barô teupat ngon lôn ka dum meurumpok. Meurumpok, boh Peureulak, boh Lhokseumawe, boh Medan, barangkapat meurumpok. Nyan ka teupat urusan. Meunyoe bak TikTok na peugah teupat, sabab atra-atra hana jeuet ka peuna. Nyang ilôn, ilôn han meurumpok paleng ngon kah, kah ka peugah keuneuk jak bak lôn, ka jak aju keunoe, lôn teungoh na i Peureulak. Mungken ilôn meunyoe hana ka meurumpok ngon tingkat lam padub uroe nyoe, mungken bak 20 uroe raya lôn ka bisa lôn Malaysia, ka mita raseuki kon lagèe kah. Ata-ata aneuk yatim ka peuhabéh sajan awak PA nyan. Na jeulaih? Hai, masalah atra aneuk yatim awak PA bèk ka lapor bak lôn. Inan i Peureulak na awak PA, sikeunan ka awak Peureulak ka kheun, bèk ka kheun keu lôn. Boh i Peureulak, boh nyang i pusat, barangkapat seuluruh awak PA nyan. Ikah sagai nyang meurusan ngon lôn, ka peugah lôn, kujak u laôt ngon kah, kuak meurampok, peue meurampok meukeudri that kah dai lôn. Wah, hana keuturi ma keuh. Hai, aneuk bajeueng, hai dun hai, aneuk bajeueng kah, hai lôn hana keuturi, meuyah keutan, tah yah keuh. Yah lôn Bang Liai. Bang ka peugah lôn. Hai, ka lagèe hi Fir'aun ka. Hi keuh kon hi kafé hi Fir'aun. Hi haram jadah. Maka jih hana ka peugah. Ilôn meunyoe dah, na han kupeugah. Alah, hai gampông po, hai. Hana-hana ka karang. Oleh ka karang ka jok ka busi. Nyang ka karang lom, ka kuplueng lam Kapolres, kujak laôt ngon kah. Pat ka meukeuturi that ilôn kah sampai nisam rumoh ku. Nyang keuh kajak, kajak keunoe ka meurumpok ngon lôn mangat jeulaih. Lôn ka lôn peugah ngon kah. Ka beureh, ku meurumpok, pasti ku meurumpok. Jadi, penting that kah memang, ku meurumpok sigoe. Meunyoe ka tipèk poto-poto awak inong lôn, ka tipèk poto aneuk lôn, nyan hana guna. Oh, ka beureh. Satu dah tipèk, ayu poto-poto ma ka satu tipèk. Dia ka tipèk aju hana peue-peue. Ha, beuh? Tapi bèk, tapi poto-poto aneuk, poto-poto kah satu ku tipèk. Sabab ka na kerja cek nak bagah meurumpok. Okey. Ha, okey. Tapi bèk teumpat 3 uroe, 4 uroe ka hapus lagèe uroe nyan. Ah, ku hapus uroe nyan gara-gara meunoe. Jadi, na cegah lewat Aceh Timu. Ah, sayang aneuk manyak nyan. Ilôn na pri kemanusiaan ka lagèe kah, lagèe kafé. Na pri kemanusiaan, karena na aneuk manyak. Kan yo keuh. Kan yo keuh karena nyan melanggar hukum, kon? Na aneuk manyak, na aneuk manyak itu na pri kemanusiaan. Meunyoe lagèe droe keuh memang haram jadah, hana pri kemanusiaan lah, hana ka peuna. Ya. Iji meunyoe ata na lôn han kupeugah. Jadi mangat jeulaih, kajak ngon bak lôn ngon meurumpok lôn teungoh na i Peureulak. Tapi kupeugah bak kah bèk singoh lôn bak 20 uroe raya. Hana i Peureulak sampai Malaya. Buka peugah peungeut lôn. Bukan aku tu. Hana lôn nak berkawan ku inan. La ilaha illallah. Ikei sampai Peureulak kai peugah Malaya. Na ka eu? Na ka eu? Nyang peue ta kai peugah? Na eu? Malaya ikah, kiban ngon woe, leupah ka woe. Astagfirullahalazim, la ilaha illallah. Sepil, sepil, sepil. Dia peudeuh. Ka peudeuh. Teubiet. Hai, Teungku Dun. Teungku Dun bèk di dak sabe pu meura nyan ci ureueng ka ikut-ikut penjajah kau that bahaya ureueng. Ka ikot penjajah meunan, hanjeuet, oh, jipeudeuh plat Honda sigoe, jipeudeuh plat Honda. Berarti kah beutôi-beutôi mat, beutôi-beutôi peureulak nyan ka kupatéh reman keuh. Jipeudeuh plat Honda sigoe BL 4. Oh, nyan ada. Hana lampu di luwa, eh? Kon plat Honda mantong, peue luwa, luwa ka saban mandum malam na bak kayèe. Deuh plat Honda mantong ka beureh, ka kupatéh kah peureulak. Hana deuh, hana lampu teupôi luwa. Beda lampu, beda lampu, Dun. Beda lampu, peudeuh, peudeuh. Hana lampu. Hana lampu. Meteran, meteran, meteran. Hana, ih. Hana, ti pai Malaya bu nyan, man, tu man, peugah, kamu peugah. Di kampung, di kampung, meteran. Meuri, meuri rumoh, man. Hai, nyan, nyan rumoh ke rumoh Aceh, eh? Koi, tanyoe hana tuléh-tuléh kan lagèe hana, si, nyan meunyoe lôn nilai kan, si Meuran nyoe jak mita musoh ureueng mandum gara-gara jak mita bri bak si Malik nyang meutakir mana. Hana mandum bèk peugah kotor, hana mandum. Ho sidum Belanda bèk beutôi nilai. Ikah ka mita musoh, ikah ka kacok, ka kacok péng bai Malik, cok aju. Hana mandum, ikah ka giring opini seakan-akan lôn mita musoh mandum, pat mandum. Hai mandum ikah ka mita musoh. Galak ikah galak viral ureueng, galak viral ureueng soe hayeu that kah. Kon ka seungab droe keudeh kon. Ban rayeuk peugah, peugah juang-pejuang droe ureueng ka jeuet keu pengkhianat, peugah, peugah, peugah pejuang droe ikah. Lagèe sidum Belanda nyan. Ka seungab keudeh, ka suci, ka suci awak kah. Hana umpeue ka fitnah keunoe, fitnah keudeh ka ureueng. Kon ka seungab droe, meudeh aman droe gajah. Hai Syaki, na piti, Pak. Na piti. Na piti kah. Pak kah tukang fitnah. Hai, peue lôn kon urusan lôn, peue ka uruih kah ma urusan lôn. Kiban bèk urusan. Kupeugah, kupeugah, kupeugah penjajah, kupeugah keu kah. Kupeugah keu penjajah, Syaki mana nyang penjajah. Malik Manu penjajah. Ureueng poh bangsa nyan. Memang hana lôn sapeue ka lé, hai lé enci tubai muka ka tipék ka lé tu. Nyang nyoe kupeugah sidroe ka cok aman mantong, duduk manis nyoe, cok mantong, lieh pulông nyan. Lieh pulông di Muzakir Manaf, lieh pulông Malik Mahmud, ka jeuet. Peugah mita musoh ureueng laén. Pane cocok. Hana umpeue roh, nyang kubela kah nyan. Nyang kubela kah nyan. Semoga roh bèk lé that musoh. Bèk lé that musoh roh ju. Pane na lé musoh. Ah, até tabela hana ka deungoe. Ilôn keusayang weueh ka. Até ku memang hana cara laén. Ukalan peuet thon ka teumeunak, peuet thon ka fitnah gob, hana peuet thon sidroe pih. Keupeue maka mita urusan droe ngon lôn? Lôn kon hana kukheun keu kah. Kukheun keu si peunjajah Malik Mahmud Muzakir Manaf. Nyan ureueng poh bangsa, nyan ureueng jajah teuntra. Jika awak jajah teuntra, iroe ka hana karasa. Kana naibi breueh bacut padub aré. Igoe laén kon ipeurasa korban, lagèe teuntra-teuntra igoe tinggai dum bak rumoh-rumoh jambu dum. Si Malik Mahmud Muzakir Manaf bak geudong ngon masé tinggai. Igoe wajar lah ikheun keu jih. Kecuali ya keu kah. Hai Syaki provokator, lôn hana kakheun secara pribadi, tapi kah provokator payah kuhadang, bèk bebas that kah. Lé. Urusan lé kah, lôn kupeugah lagèe na. Oh, miseue jih hana cocok. Kah, baikan nyoe peue urusan kah. Bai peugah i Malik Muzakir Manaf, jeuet jih. Jih pane yatim jih ka troe pruet jih, ka ipeungeut yatim janda, ipeungeut teuntra dum. Mai kah peue urusan? Ikah deuk kan? Ha, peue deuk lôn? Lah, lah, kiban lé kah beutôi-beutôi ureueng munafék that-that lôn. Ka seungab udeh. Ka seungab udeh dua pulée. Rab mupok-mupok jeuet ka jeuet kupi. Hai, rab mupok-mupok jeuet ka jeuet kupi. Nyan hana istilah, meunyoe paih-paih bak muka sipak. Ka pike lôn. Ka lôn. Bak peugah sang-sang ci pha gajah. Ya jeuet kupi ngon kah. Hai, lôn buet keu kah, buet keu kah. Jeuet kupi ngon jih. Buet jeuet kupi ngon kah. Bèk ka mita musoh, musoh lôn Imran Pasé, bèk ka mita musoh ureueng dum. Ilôn ka meuteumé, na ijok moto-moto brok ka alhamdulillah. Igob teuntra laén dum korban. Honda moto urusan, jak u blang ilôn teuroe urusan. Ilôn provokator lagèe kah sayang keu aneuk Aceh bèk terlibat. Ka, provokator nyang tapeugah lagèe na. Nyan awak nyan keu penjajah baru. Muzakir Manaf penjajah baru. Nyan si Malik Mahmud penjajah baru, ureueng khianati wali, ureueng kudeta wali. Lam deh kah ka bela su nyoe. Kon ka jak jih lé. Alah hai Meuran, han tajaweueb weueh keu kah, le that ureueng ka mita musoh. Igoe sayang keu kah kadang-kadang. Ka kacok sikap laén. Oke, ka beres Imran Pasé. Nyan lakèe meu'ah bak sidroe, bèk lé karu-karu. Lakèe meu'ah. Hana meu'ah, lôn han kupeumeu'ah jih meunyoe hana meurumpok ngon lôn lé. Trép-trép ka iancam lôn. Hana meu'ah bagi lôn. Oh, hana, han sép lakèe meu'ah di. Hana, meurumpok ngon lôn barô na meu'ah. Meunyoe hana, hana. Kiban keu Imran Pasé, kiban gob sidroe. Deh jok péng lôn, lôn po jok péng lôn peugah. Kaya aju. Kujok. Memang kubi. Lôn hana pura-pura kupeugah haba, lôn hana sulet lagèe jih ureueng. Jih pura-pura sulet jih mah. Jih bak bela-bela Muzakir Manaf. Nah, dia jih göt akai jih. Bak bela Muzakir Manaf. Alah hai Imran. Weueh, weueh dah kalau dia. Nyai lôn kujempol, si Panglima Don, Teungku Don kujempol, Impian kujempol. Beutôi-beutôi beuhe, peugah lagèe na. Nyai lôn luar biasa. Nyoe lah meunyoe bansa Aceh lagèe nyoe mandum ka meurdeka. Bèk lagèe si Imran Hussein, cit ureueng-ureueng meunyeurah awak nyoe. Ureueng meunyeurah, ureueng gèsè, teuntara-teuntara gèsè dum. Ka meusapat Muzakir Manaf dum. Maté-maté bela. Bak jih hana rugoe. Di bansa rugoe dum. Jih padum na rugoe ureueng meunyeurah. Nyang keu meunan lah, Cek Ki beuh, rakan-rakan beuh, hai kulayan si Imran. Nyoe lôn ka na di Aceh. Ka göt, lôn nyang kuapresiasi, 12 jaroe kuapresiasi. 12 jaroe. 12 jaroe apresiasi ka na soe bela cuma nyoe. Bela aju Dun, nak sigoe aju, bela aju. Di Aceh si Dun Belanda nyoe. Peue di Aceh? Pat keu di Aceh, pat Malaya ka. Di Peureulak, Ah, nyan Peureulak. Muka, cit foto BL Honda mantong, BL nyan Aceh meutuléh. Peue Peureulak ma keuh? Bajeueng kah? Ka eun dia tapeugah. Hai payah tapeugah meunan, nak bagah ka teubiet lé rimpung keuh. Ka tapeue bajeueng mama keuh, ka teubiet. Dun, Dun, Dun. Ci supir sigoe kan, kép lampu supir. Ci lheueh kép. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Kép lampu jeuet deh. Oh, Peureulak. Peureulak aku tu mai aku. Peureulak. Di Peureulak nyang Imran. Alah, Malaya ji. Raya naik bos juga. Rumoh deh, ka rumoh. Malaya pai na rumoh meunan. Rumoh. Hai dalam kampung bak ji keureuja nyang bak beko kena. Mana? Ya, Aceh kan? Apa lé? Hai, foto-foto yah aku ikei ngon foto mak aku nampak. Nah, jeulaih aku peugah. Tapi dia kampung mana? Hai, ka kupeuleumah foto mak ngon foto yah aku nyan. Ah, ci si Imran nyang sulet bak bela-bela si Muzakir Manaf, di, mupui keu geugoe jih. Ah, na iteupeue roe. Bèk ka giring isu. Bèk ka giring isu, Ceki. Kon hai Imran Hussein, lôn weueh keu ka, até ku eu wajah keu ka weueh dulu jih. Até ku eu wajah ka? Icah ku wajah kah weueh ku. Di nan ka tuha ka maté kan? Ka ngon lôn lom. Ka maté mantong ka mudah. Ka ngon lôn lom. Lam deh kon ka tabela meunan kon ka seungab deh. Hanjeuet bela ka. Ikah ka tuha kan? Ka tuha mantong dah. Hana kaca droe keuh. Hai gob kaca ubé raya, ka lheueh kaca gob ubé raya. Lheueh dalu. Ubé raya kaca, moto lom, rumoh, ubé raya kaca. Nyan atra thon padub ibi. Nyan atra masa pajan na, masa ya peutrön pudeng di nimi, pajan ibi ya. Ibi ka tim dong ro nyan. Ka fitnah. Geuba raya-raya that fitnah. Hai peue fitnah, lam masa boh nanggroe ka iteupeue kah memang ibai. Kau kaca, kata talu kaca, lôn leumah inoe. Kau. Na baru bongkah nyoe. Na baru bongkah nyoe. Kau. Ha. Kau weueh keu kah, ureueng weueh keu kah seududi. Lam kah teka ka mungkin na raseuki bak Muzakir Manaf. Ka kacok aman mantong. Ha, rak ka bela bèk teuga-teuga that ka mita lawan ngon gob. Ha, meunan jih cara diplomat keumulian, diplomatis keu na, teka bela. Ilôn pernah mita lawan ngon ureueng. Ilôn jelaskan meunan, ilôn bèk neukheun-kheun meunan. Apapun nyang ilôn panglima ku. Ha, masalah droeneuh lanjutkan perjuangan, lanjut-lanjut nyan jih. Sidroe ka aman. Rak mupoh ulèe Jakarta sidroe ka jeuet laju kupi. Habéh biasa. Ya, Teungku. Ilôn payah droeneuh bi kupi di tiep uroe. Meukeudroe kupi nak bi keu gob. Padahai na kupeugah meunan. Peue tapeugah laén di saboh jih. Gob tapaloe ureueng. Hai Ceki, ikah hana bayeue keu lé awak nyan hana péng, hana keureuja sapeue pi. Buka prang kiban lé fitnah. Kiban lé fitnah, biasa fitnah. Miet ka teupèh sarap man, ka teupèh sarap mungken tapeugah nyoe jaweueb jih. Man tapeureumeun keu geutanyoe keunong sarap. Man meunyoe na beuhe, nyoe na aneuk kreh, dua aneuk, jak bak lôn, tong lôn teungoh peureulak. Nyoe, peugah bak bangai. Oh, keu Teungku Impian. Nyoe payah, nyoe loloh hana udeumé nonton bola nyang fokus bak kutreun lé sabe. Ka jeuet, ka jeuet. Göt. Ya, ya, apa? Lôn lakèe mah. Ya, guna nonton bola siat nyoe. Hai, tapi teumang si Imran nyoe. Treun jak peugah, treun jak peugah piti bangai ju. Treun jak peugah piti bangai. Hai, Imran, iroe keu kan kadu aman untuk hanjeuet. Bah kamoe cok risiko. Bah kamoe cok risiko. Kon lagèe ka. Ikah pakai ureueng maté ureueng Aceh hana sayang keu. Maka jih ka peugah provokator. Ah, ka iplueng. Treun jak peugah piti. Idroe impian, nyoe dak kupeugah sigoe teuk, bèk lé ka treun ikah. Ikah ngon lôn hana masalah dan hana meurusan. Ka deungoe ilèe, bèk lé ka oh. Hana masalah sapeue ngon lôn, ikah peue pasai ilèe ka seurang lôn. Peue masalah? Seurang, mana seurang kupeugah bunoe, watèe ka peugah haba kupeugah lôn. Ka nyan bunoe. Kon kah peugah haba bak media, nyan meuleumahkan lôn, nyan mupeupatéh lôn, mubela Syaki ka peugah haba. Kareuna ilôn ngon kah hana masalah sapeue, kareuna nyan ilèe. Syaki ka dina ka peugah provokator, ipeupaké ureueng di Aceh. Kubeudôh lôn kuseurang Syaki, ka beudôh kah kadang raji ka seurang lôn. Nyan rot nan, peue masalah ngon lôn? Kecuali nak kukheun keu kah barô jeuet. Assalamualaikum, Bang Bran. Tanyoe, Tui. Bang Bran. Hai, sabab jih meunoe, jih awak Nita, lôn awak Nita. Walaupun saboh kon, saboh gampông, saboh kecamatan lah. Ilôn ngon jih hana masalah. Kaya jih até lôn, Syaki meutamah émong. Sabar, Adun, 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 Adun. Kaya jih até lôn. Sabar, Adun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Kèe ôk kali ai. Kèe ôk kali mukoh siblah kan, siblah teuk lam mukoh. Nyang kiban cara nyoe. Kok ôk mukoh. Kena kerut. Hai ka ikan hai, baru iko, kulakèe teubiet tanyoe. Teubiet aku hana penting. Na telepon dari jih kupeugah, dari bos. Ka iko ôk laén. Nyoe memang kuangkam kira dok ka khem, siblah iko ôk kèe. Jileu, jileu. Jileu. Aji tes lé. Aji dalu hai kota nyoe dalu. Bang Imran, mana, Bang Banda? Pilok. Ha? Kalau na Banda Pilok. Ilok empat Jalan Baru, Jalan Baru ilok. Kok oh. Kok. Nyang pesan Pak O deh. Ha? Cuba. Nyang keunyan keuh nyoe payah ku seuleusai nyoe ilèe. Ilôn ngon meunoe ilôn cerita jih. Ah, sidum Belanda laén urusan, Syaki laén urusan. Sidum Belanda masalah pribadi jih. Jih jak peugah bak Abu Syik, nyang phon that turi lôn, iba lôn laôt, kuplueng lam Kapolres. Meukuturi that ilôn sidum nyan. Net di Syaki kon nyan masalah. Ubena piti-piti sit trép ka jih. Jih nyang jeulaih jih Mualem hana beutôi, Mualem peusalah bèk na ureueng piléh. Jadi harus taluruskan, bèk peugah nyang na-na, nyang na-na ilôn hana kubantah. Nyan bah. Ilôn barô kuduek bak Wandi di Banda, kupajoh bu, duek-duek inan. Peugah lé bak Wandi. Nyan Imran, bak TikTok, si Syaki nyan bèk that ka jih, bèk that ka lheueh pakon. Ai ureueng bayeue gob jih. Ah, bang. Lalu kalau kukui lôn meulayan bak Wandi kan geukheun meulayan bak lheueh. Ka Syaki kuturi, bèk teuga le that peugah haba. Maka jih, watèe kupeugah bèk ka ikot Syaki, bahaya. Hai kon bahaya peulaén, jih cok péng. Idai ikah na teupeu pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bak kaki mereka. Aku ho lé berang ni. Bak kaki mereka. Nyoe Bang Imran, sang ka jeuet sambung lom kau tang nyoe lé. Waalaikumsalam. Tadi bilang kau tanya. Lanjut, lanjut, lanjut ilong sampai itu penonton. Kau nyoe ka jeuet peubuet leumo, ilong peulon miet belajar nyoe, nyoe. Ah, neuko lé Bang Imran, ah? Soalnya ka jeuet ko, oh, yung Imran.